Zira limene mukuliona pali lapikidwa ku nyumba kwanga kwa ine Joseph Namati. Amapika ndi mwana wanga. Anatenga pamodzi mwa mazira amene anagulidwa nkumapika phika bwinobwino, kena kono ndi pamene pamapeza kuti tisende famapika kuti ongowiritsa umene chotsa chikhungwa chake chicha pamene papezeka kuti linali ndi la mtundu umene la pinki. Moti abale yanga tiye ndizisamalani ndi zakudya zene tikudyasi. Iye tisamadye sitinakadya poizoni. Chonde abale yanga, chonde lori choipa chitigwere zosiyana-siyana. Izi zikuchitika pamene mapazi sizachitendo kwenikweni kwa ine ngati munthu kuti ndakhalako ku chipembedzo cha Satana, ndikuyenda nawonso m'malabu mmene anthu anzeru aku dziko lapansi olemekeza Satana amasakanizirako makemiko awo amene cholinga chake ndikupha, mwina kuchepesa chiwerengero ku dziko lapansi, sokoneza thanzi la wanthu, sokoneza maganizidwe, machitidwe a zinthu zambiri zokhuza thupi la munthu, kumpanga kuti munthu aleke kuchita functions thupi lache modalira mphamvu za chilengedwe chake, komano adzidalira mphamvu za chinthu china, kumapanga mankhwala woti azichosa mphamvu za chilengedwe zija zizibwera mphamvu za anthu a mitundu yosiyana, mphamvu za mitundu yosiyana-siyana, kapena mwenjira ina munthu uja azisowa mphamvu ndi azimwa zinthu zimene zingamuwonjezere mphamvu mthupi mwake. Zolinga zambiri zimene anthu opanga makemiko koma ku chipembedzo cha Satana amapanga. Ndiye kemiko mukuiona apayi ndikuyikumbukira imeneyi imatchedwa kuti Samia chemical. Amayibisa kwambiri. Ndiye ili ndi nambala imene ndingasoweke kuyikumbukira, koma ikangati akamagwiritsa ntchito Samia ngati ndi yomweyo imakhala ndi namba zitatu zoberekana, koma ziwirizo zimakhala zofanana. Akayika 77 ndi kwina kwatha kuyika 1, akayika 77 kwina kwakhoza kuyika kena kake ka lemba lina, kandi 88 amayika lemba lina. Manamba amakhala oberekana, komano imakhala kuti yomweyonso ndi language. Kungoti pamene ndikufotokoza za Samia apa, nambala imene amagwiritsa ntchito popereka mankhwala amenewa ku dziko samatchula kuti Samia, amayikako nambala. Ndi nambalayo ndi imene pakuyankha kapena pa comment iyi ndayiwala. Ndikakumbukira bwino ndikutumizirani abale kuti muidziwe nambala imene, kuti mwina ngati pa Google anayika muzakwanisa kugugula pogwiritsa ntchito nambala imeneyo, ndipo zimene ndikufotokozazi muzazipeza. Mwina ine ndakhala ndikufotokozera kwa nthawi yayitali kunena kuti zimene ife anthu timaganiza ndi mmene dziko lapansi limayendera si mmene ife tikuganizira. Mmene timayimira tikamapita pa shopu kokagula chakudya, chimene amata pa pepala paja ndi mmene chinthucho chilili nkuchibweretsa ku maganizo athu, sichimafanana ndi mmene ife tikuchiganizira chakudyacho. Chimakhala kuti ife tikuona china ndipo tili ndikukhutira kuti ndi mteza awupanga bwino paki, ndipo alembapo kuti peanut. Ndi mteza mmene tikuwonera mteza ndi mmene ifeyo timawulakalakira
timaula kalaka pa level ya mteza, koma kuti kuganiza kwathu kumakhala kukuposera pa mtedza pacha, kapena kuti mmene chinthucho chilili chimakhala chikuposera pa mtezapo. Ndakhala ndikubwereza kuti mmene anthu timaganizira ndi mmene timaonera si mmene zinthu zilili ku dziko lapansi lino. Mukayang'ana chimenechi mukuchiona pamene pachi ndi zira ndithu limeneli, koma chemical iyi monga ndanena kuti imatchedwa kuti samia, imagwira ntchito ku ziweto, imagwiranso ntchito ku mavakisini, imagwiranso ntchito ku mapilisi a mitundumitundu. Samiyayi akanchulutsa amathanso kumugwiritsa ntchito ngakhale ku mafiyeta. Ndi chemical yodetsa nkhawa kwambiri, koma chemical imeneyi yotchedwa kuti samia kuti ikapezeke ikutulutsa zira la chonchi, chimachitika nchakuti amatengako 0.0 mwina kumponya mu 50 kg, kapena 0.1 ndi kumponya mu 50 kg kapena mu 100 kg ya zakudya zimene timapereka ku ziweto. Ndiye chiweto chija chimaswa mazira oposa mtundu kapena oposa muyezo wake wa chinthu chija. Ndi ngati business tizipase kuti ziziyikira mazira ambiri. Ndiye muchakudya chimenechi chakayamba tizimakoloyira kazimachani zimene timapereka ku nkhuku za veterinary. Zimezicha makemiko amene acha anyamata awawa amayikamo samia. Komano chimene amayikira samiyayi mu zimene zicha amafuna kuti pamene zira lija likutuluka lituluke ndi mafluidi amene mkati mwakemo muzipezekaponso 1.1 1.0 kuzira lija. Now samia ameneyo akalowa mthupi la munthu, chimene chimachitika nchakuti thupi la munthu limayamba kusinthanisa mphamvu zachilengedwe zimene munthu amakhala nazo akamabadwa. Sopano amayamba kuchosa mphamvu zimene zija ndi kukuyikira mphamvu zimene uzizipeza pokapoka udye chakudya china chake. Mphamvuyo uyipeza pokapoka mwina uonese kuti unamwati imawa. Mwina munachitapo experience kuti kungocha mamawa simunadi, koma ka aula kameneka kakuti muchokere pa 6 koloko kufika mwina pa 8 koloko imene timamwati mukapeza kuti ukufikira pa muyezo kuti mwina kumafuna kunjenjemera. Nthawi zonse mthupi mwako amafuna kuti muzikhala samiyayo ndi cholinga choti mphamvu zimene munthu ali nazo zachilengedwe zisamagwire ntchito, azidalira mphamvu zochita kugula. Kumene dziko lili kupita mpingo wa Mulungu tikamanena ku nkhani ya zakudya ni nkhani yochititsa mantha komanso yomvetsa chisoni. Zikungotivuta kuti ambiri kukhulupirira pamene tikufotokozera kukutivuta kuti mwina wofotokozera si mzungu, si graduate. Ndikumva dziko likuvutika kumva chichewa chathu chomwe. Chichewachi niona ngati chikutivuta kumva. Mmene tikufotokoza kuti zakudya zimene tikudya ku dziko lapansi ndizochoka ku midima zambiri mwa izo. Sepaja pakubwera mafunso atwaibu mutiuze tikalowa kumwamba ndi njala mufuna tisamadye chilichonse satana anapisirira mukufuna tizidya chani. Ndizotheka kulankhula mmene munthu ungaonere, komabe ife owunika sitifoka chifukwa chakutigwesa mbwayi kwa malankhulidwe. Uyu mukumpeza pamene papayi ndi samia, mmene ankapanga zimenezi, mmene chipembedzo cha satana chinkalongosolera popanga chemical imeneyi, imene anayipanga ndi Edgar Sampson Davy. Edgar ndi wamulabu nayenso amasakaniza makemiko
koma ni nthumwi ya chipembedzo cha Satana imene imatenga DNA ya munthu ndikuyeza mmene thupi la munthu limayendera, ndikupeza chilichonse, ndikuona kuti kodi Satana kuti akalowerere moyo wa munthu achite nawo bwanji. Ndi Edgar popanga kemiko imeneyi, m'mabuku ake olemba Edgar muli chiopsezo chachikulu kwambiri chimene mwina inu mumve nawo lero. Iye yakunena kuti kuchokera mu 2003 Edgar ankachita target ku zaka 20 muwerenga kuchoka 203 kufika chaka chino. Amawerengera kuti ku zaka 20 chimene chidzachitike ndi chakuti mphamvu za munthu dziko lapansi zidzakhale kuti zalandidwa, munthuyo akufuna kuti akachite kugula. Edgar anaenda mmene timafika mchaka cha 2009 pa 14 September Edgar adamwalira. Now timvane pano kuchoka kwa Edgar ndi pamene sopano pamabwera Margaret Jonathan, ameneyu ndi mkazi amene anazapitiriza ntchito imeneyi. Ndiye mu 2009 tikunena za Samia, ichi mukuchiona muzirachi. Mu 2009 Margaret adatulusa ndondomeko yopitiriza chimene Edgar adachitenga kwa Satana kuti chidzachitike ku dziko lapansi. Mu plani yake ya Margaret pamodzi ndi Edgar otumidwa kuchoka ku chipembedzo cha Satana ndi yakuti kuyambira mu zaka za 2020 mpaka na mu 2030 kupita uko pakatipa ayesese kupeza njira imene a Eskom anapeza, imene a Waterboard apezanso. Ija timanena kuti kayamati pali postpaid ndi pali prepaid. Ndikulupira kuti ndi prepaid ngati sindikulakwisa, imene timagwirisa ntchito magesi amene tagula pa ndalama za mthumba mwathu. Mwanjira ina akuchita plani achipembedzo cha Satana kuti kutsogolo kwa nthawi munthu mphamvu azidzachita zogula ngati mmene timagulira magesi, ngati mmene tingagulire mayunisi. Mwina kuti kimveke bwino tikepo mayunisi. Akagwirisa ntchito munthu mphamvu zake zizichita drain out, ndiye ampezera mitundu ya zakudya, ampezera mitundu ya zakumwa. Ndiye pa plani imeneyo anthu amenewa anatenga chemical imene ndikuitcha kuti Samiayo ndikuyamba kuyika mu zakudya, kotero kuti kuchokera nthawi imene mazira awa achizungu ayamba kupezeka mbwembwembwe pansika, kafukufuku wapang'ono wapansi kwambiri, chipembedzo cha Satana chidapeza kuti zikuweka mphamvu munthu zikupita zikachepa mofulumira kwambiri kusiyana ndi zaka zache. Mukaona kuti munthu akabadwa lero akamatha zaka 15-20 pa 30 years sangagwire ntchito ngati mnyamata. Mu 30 years oyamba kukhala kale nkhalamba, ali pakafukufuku ndi pakalikiriki achipembedzo cha Satana kupanga research kuti mphamvu za munthu nazonso azichita kugula, zizioneka kuti zikupita kokatha ndiye ndigule. Mwina chisanso chabwino ndingayerekezere ngati mmene anzathu amene mumadwala sugar a diabetes tikabaya mankhwala kaya ndi insulini tabaya, kanthawi kena kake timadzaona kuti mphamvu zikuchoka, thupi likuyitanisa chakudya sangasanga. Now technology yawo imene akupanga ndi imene yoyo kuti mphamvu za munthu zizizachoka. Ndiye chemical yoyambirira kuyeserera ndi Samiayo. Ndiye Samiayo amapita mu zakudya zambiri kufikira kuti panopa akuyesesa kukambirana ndi makampani amene akupanga sugar kuti awagawirenso Samia. Nkhani yosausa ndiyomvesa chisoni kwambiri ndiye kuti tikukhala mdziko ili losausa ndi lopotoka limene ana a Mulungu
akuvutika kwambiri kuti akamvesesenso mapulani andiyerekezi pokhala kuti iwo ali ku dziko lomweli, ali ndi thupi lofuna kudya, ali ndi thupi lofuna kusamba, ali ndi thupi lofuna kuvala. Kotero kuti ngakhalenso ife amene tili ndi information ya kumidima tikamapereka ku ana a Mulungu mmene ifenso tatembenuka nawo mtima nkukhala pamodzi, ndikumadziwa ngakhale ine mwini kuti ma information ena ngakhale ndapereke ndi ovuta kwambiri ana a Mulungu omwewo kuti akalandire ndi kuamvesesa, chifukwa thupi lawo silili kumwamba, lili ku dziko lapansi. Ndi zinthu zina kuzizemba kwake zikutitengera kusausika zosatira zace, tikungochita kondemu uthengawo kuti ndi wachabe, kumapanga kuti ifeyo ndi amene tikukanika kufikira muyezo wa chiwunikirocho nkuchisiya kuti ichichi sichili chabwino. Ndinene kuti kawirikawiri munthu akamazuzulidwa kapena kuwunikiridwa, ngati munthu isakufuna kumva ndipo zimene akuwunikirazo akuziona kuti koyeyo ndi zabwino, sangakwanise kuzisintha, chimene amapanga munthu uja ndicha kungopanga kondemu uthenga kapena kondemu munthuyo. Ndikhulupirira kuti mwachiona chimenechi kuti chikuchitikanso ngakhale pa mpingo umene ine ndikudzitcha kuti ndafikirapo. Pozuzula chipembedzo changa chomwe kuti apapa sipali bwino, koma tikadaponda apa ndi apa, popeza owazuzulawa sakufuna kufikira muyezo ochisintha, chosatira chaka kuchita cha akupita mmachalichi ndi malo ena aliwonse ndikumakangopanga kondemu munthuyo. Atwaibu ndi oyipa, atwaibu ndi achabe, chifukwa chakuti takanika anthu kufikira muyezo omvetsetsa ndi kuchitsatira chinthucho. Thupi lathu lajoyina kale m'masisitimu amene tikuona kuti sitingakwanise kwasiya. Mapeto ake timangochita kondemu chinthucho. Koma ine ndikamaunikira nkhani ya zakudya, ndimalunjika ku zinthu zina ngati zimene tikuziona muzira limeneli. Imeneyi ndi kemiko ya Samia, mwachidule akuyikonza kapena kuti anayikonza kuti kumapeto kwa nthawi matupi mwa anthu musamazakhale mphamvu zawo, koma zizachita dreni mphamvuzi ndi azizachita ugula. Tikunena pano anayamba kale kupanga timaswiti timene tikuperekedwa ku dziko lapansi, timene munthu akadya switi imeneyi ngati anali ofoka amayambanso kupeza bwino. Mwachidule kapena kuti mwachisanzo, Samiyayi atampanga ku dziko lapansi, nonse mukukumbukira bwino kunabwera switi ina imene timayitafuna imene inkatchedwa kuti dande chewing gum. Mu dande chewing gum muli pafupifupi 25% ya Samia. Now, mukapeza mu dande chewing gum kunena kuti inuyo muyambe kuthamanga m'masiku amenewo, mukamathamanga ndikutenga dande chewing gum ndikuyika mkamwa, zoona di energy imachita increase, kuonjezeka. Chinali chakudya chanyamata ampira azaka zimenezo, amaponya mkamwa chifukwa amakwanisa kuthamanga 90 minutes chifukwa cha dande chewing gum. Now, chimene chichi ndi chimene ndikuyesa kuchitambasulako kuti tikante kuchiona mwa nzeru za Mulungu, kunena kuti dziko lapansi mapulani yace samene inu ndine tikuaganizira. Sono zira limene mukuliona pamene papali, chimene mukuchiona pinkiyo ndi kemiko ya Samia imene masatanisti anayipanga ku dziko lapansi, ndicho linga choti kutsogolo kwa nthawi munthu mphamvu azidzachita zogula. Zidzakhala bwanji kuti mphamvu zija ndikagule? Ndi mmene ankachitira anyamata osewera mpira kutabwera dande chewing gum, kapena othamanga kutabwera dande chewing gum. Amadziwa kuti ndikatopa ndi amatenga chingamo chija ndikuponya mkamwa. Nafenso tidzayenera kufika pa muyezo umenewu kutsogolo kwa nthawi, ngati sine ndi chizukulu changa, ngati si chizukulu changa ni mwana wanga weni ndabereka dzuloyi, mwana wanu weni muli naye leroyi. Ameneyi
Mulungu ngati sangatikomere mtima ndikutenga mpingo wake mufulumira nkumapita nawo, mudzaona ana amenewa, tidzaona tonse kuti ndi ana amene mamawa kuti adzuka apite ku sukulu muzizafunika mwapase kaye switi ya mtundu wina wake, tablet ya mtundu wina wake, kapena chakudya cha mtundu wina wake, kuti chipereke mphamvu zoti mwanayo ayende kupita ku sukulu. Koma mukanchedwesa 12 koloko sazikabwera, azikafunika kuti mukampaseso chakudya china chimene chikamuongezere mphamvu kuti azafike pa khomo. Ena tizizafunika kudya kawiri, ena tizizafunika kumwa kawiri, kapena kudzola kawiri zinthu zimenezo. Samiyayi anamkonza ndi cholinga chake chimene chocho. Ndiye ndi uyuyu mukumuona akuonekera ku chakudyachi. Sindidziwa anzanga asukulu mwafufuza kuti bwanji madotolo mukuchiona kuti chimene chichi ndi chani, muli ndi kufotokozera kwanu. Maprofesa ali ndi kufotokozera kwawo, madokta akhala ndi kufotokozera kwawo, koma ine ndikayima pa point of view yanga ya ine yakuti ndikuchokera ku chipembedzo ichichi, chinthu ichi direct ndi chomwecho, ndipo palibe kusintha kwina kulikonse. Ameneyi ndi Samiya. Kani imeneyi ndiyo sausa kwambiri tikayiyang'ana. Lerolo zikuoneka ngati kuti zakudya zambiri zimene tikudya ayamba kuyikamo Samiya. Tamverani, kafukufuku waposachedwa apa wapezeka kuti kemiko yomweyi ya Samiya ku Ghana anayika mu matumba amene anthu timathiramo chimanga, kunena kuti chimangacho chisadyedwe ndi nakamfumbwe. Ndi kumatumbako amayikako mpweya woopsa kwambiri wa Samiya, umene mukalowesa chimanga mthumba lija nankafumbwe sabwera, koma kemiko iyi amayichita force kuti ilowerere mkati. Ndipo peza zimene zikuti zifike kumene kuzimachokera ku America. Ndiye bungwe la FIDA ku Americako limene limayang'anira zakudya chanchana amati FIDA, kagulu kameneka kanazachita protest nsanga ndi kuletsa kuti chimenechi sichofunika kuti chiyambe lerolo. Mpingo wa Mulungu tikukhala mdziko losausa, tikukhala mdziko lovuta, tikukhala mu dziko loyipa kwambiri. Ndibwereze kapena ndiyikire comment limodzi ndi m'bale wanga amene wafotokozera za chimene chachitika kukanjeza za zira limene mukulionali. Mpingo wa Mulungu mwayilerolo kuti limene lili kuoneka chonchi, koma nanga amene timamwa zakumwa za kumashopu, mmene Samiyayi akuyesesa kumkakamiza kumuthira, timamuona ngati pakuti tili ndi zakumwa zina mtundu wake ndi omwe unkalenkale. Ndeti mdziwa mpingo wa Mulungu tikamaona kuchuluka kwa nthenda, kuchuluka kwa matenda, kapena kuvuta kochira, munthu akadwala kuchita struggle kuti achire, basi kumaona kuti maganizidwe anthu anasintha, munthu akagwidwa ndi nthenda kachironda kuvutika kuti achire, muone kuti panali nthenda zina kale zimene tinkadziwa kuti ni nthenda za uje nda uje, pano chisawawa, kale BP inali anthu onenepa, lero nti anthu toonda tomwe, mafupa okauka, koma kuti ali ndi BP. Zinthu ngati zimenezi mpingo wa Mulungu zayambika ku dziko lapansi chifukwa cha mitundu ya zakudya. Anzathu sakugona, anzathu apitiratu mawa, ife tikugona lero. Satana wakonzeratu programu ya chaka chonse chimenechi kufika mpaka Disemba, wakonzeratu. Ife programu iliyonse tilibe. Satana waikiratu magesi akuunikiratu mdima umene utudzagwe mawa, za mdima umenewo akuyesesa kuti azioneretu, achitiretu, ndipo akonzeretu mapulani a tsiku limenelo. Ana Mulungu mpaka tsiku lina pamene Mulungu adzatipasanso kufotokozera kwina, tichenjere kwambiri kumayenja kumidima, kugame piti,
ndi kumene zimatuluka nzeru zimenezi kukakhuza zakudya zimene timadya ku dziko lapansi. Kotero Mulungu yekha angotithandiza, Mulungu yekha akuthandizeni inu, andithandizenso ine ofotokozera pamene tikuyenda pang'ono ndi pang'ono tizazindikira bwino patsogolo. Zikazachoka nkhunguzo, ndiganiza kuti oyera mtima adzakhala atafika kwawo. Ndi kumene tizikanena nthano, tinagonjetsa bwanji. Koma kukakhala kuzindikira, nkutheka kuti tizazindikira bwino patsogolo. Ndikutanthauza kuti tikakafika kumwamba, Ambuye Mulungu akaulula misampha yonse kuphatikiza zakudya zimene tinadya ku dziko lapansi. Akakayika poyera chilichonse, kukuyikirani poyera. Mwamuona uyu ndi ndani? Kokonati. Oho, koko mukathira muti taonanichi chimene adayika. Munamwa chinali chisomo changa, linali dzanja langa kukutetezani, koma munali isi. Chaka ndikuti tikazindikira bwino patsogolo zikazachoka nkhunguzo. Ndikhulupirira kuti masiku amenewo adzakhala kuti oyera mtima afika kwawo, afika pa nyanja ya mandala. Zikakhala zinthu zovuta, atatitengera zakudya za mtengo wapatali zimene tidazikonda. Mukakonda chani keke wa mtundu wanji kuchula mitundu anzathu apamwamba. Zinkatsekemera zinkakoma otadikirani. Munali ichi ndichi. Nnadi atukeke amene. Tsono ine ndapezeka bwanji mu ufumu wanu. Tizazindikira bwino patsogolo kuti Mulungu ndi amene wakhalira thandizo lathu. Koma kupanda Mulungu, misampha yakulu amenewa ndi yayikulu kwambiri. Kotero nanga kodi tisiye chifukwa chakuti Mulungu amatiteteza kuzakudya zimene Satana anapisiriramo ifeyo osachenjeza ndi kulankhula? Bible kuti mu nthawi yakusadziwa Mulungu analekerera. Ndiyoti pamakhala nthawi yakusadziwa ndi nthawi yakudziwa. Uthenga wakusadziwa ndi uthenga wa nthawi yodziwa ndi wina. Nthawi yakusadziwa zinsinsi zoyipa za dziko lapansi zochitira Satana kuchitira ana a Mulungu sizinkaululidwa kapena kudziwika, anthu ankangolalikira. Ndipo anthu anapulumuka, ena anakanika kupulumuka. Chifukwa inali nthawi yakusadziwa. Koma nthawi ino yakudziwa, pamene Satana akuchulusa nzeru zake, mukuganiza kuti Mulungu ndi ozungulira mutu, Mulungu mutu wake sugwira, angangozisiya Mulungu? N'chifukwa chake kaya Mulungu yosopano watenganso anthu ndikumaulula zozama zija. Chifukwa inoyo ni nthawi yakuzindikira. Nthawi yakusadziwa inatha, so nthawi ino ndiyodziwa. Ndiye mu nthawi yodziwayo Mulungu so wayika anthu. Ndamene mukwamva akusokosawa. Musopo muli kemiko yakuti, muli kemiko yakuti, muli kemiko yakuti, zimenezi zimachokera kuzinyama zakuti pafotokozerana kuti mu nthawi yakusadziwa Mulungu adalekerera, koma nthawi yakudziwa sopano Mulungu akalanga bwanji munthu akamulanga osalakwa akuyenda kumudziwisa. Ndiye waitana anthu kuti azadziwisa anthuwo. Ndiye tisadane nawo akamatifotokozera kuyipa kwa zimene timagwirisa ntchito lero. Zimene tazigwirisa ntchito kale kwa nthawi yayitali tili pa mpingo sizidali chimo, nthawi yakusadziwa. Lero Mulungu mmene wafika kuti taimanikayi. Mukamuona biscuit pakati pali chocolate koma chikuoneka kuti ndi chodera. Ka black mukukaonako ndiye Samiyayo. Chifukwa chani? Ndi nthawi yodziwa ikusiyana ni nthawi yakusadziwa. Kwa chake ine
ningakulimbikitseni amene mukukonda kudziwa ndi kumvesera zizakuthandizani pa chikhristu chanu. Koma amene sangakonde ndi kumvesera akazisiya adziwe kuti sizizathandiza pa chikhristu chawo. Mpingo wa Mulungu ndasokosoko kwanira. Ambuye akudalitseni. Ameni.